Моаршал да шуга, мехкахой, хьамсара телехьежархой. Эфире я «Къаман белгало» яха передача. Тахан укх передаче оаха дувца лаьрхӀ вай паччахьалкхе вайна ма харра 32 шу даьннад юхаметтаоттаяь. ХӀаьта эггара хьалха 1924-гӀча шера хьаяьй ГӀалгӀай автономни область. Укх шера 100 шу да паччахьалкхе хьаяь. МалагӀа товламаш даьхад вай укх 32 шерах? КӀоарга а, шера а тахан баьхка болаш ба тха студе хьаьшашца оаха цхьаццадар белгалдоаккхаргда. Ма дарра ала велча дукха хӀама дар, цхьан передаче из аьнна варгвац, хӀаьта цхьацца йола моттиг оаха белгалйоаккхаргья. Аз шоана хӀанз бовзийтаргба тахан тха студе баьхка бола хьаьший. Шо дерригаш а марша доагӀалда, баркал шо хьадахкара. Имагожнаькъан Мухьмад Ӏосман, халкъа артист, къаман сийлахь воӀ ва. Гаьгенаькъан Ахьмад Къурейша, хьехархой говзал лакхйоаккхача института юххьанцара классашта наьна мотт, литература методист ва. ГӀалгӀай паччахьалкхен архива лоархӀам болча каьхаташца, Ӏилман тохкама балхашца а ювзаенна йолча отдела начальник Ожахнаькъан Мухьмад Бекхан ва. Пхьилекъонгий Махьмад-СаӀид Заретхан я, ГӀалгӀай паччахьалкхен мехкатохкама музея директора заместитель. Тутайнаькъан Аьсет цӀерагӀа йолча колледжа лорий-йижарий отдела кулгалхо я Чимарзнаькъан Мурада Лемка. Йовлой Мухтар Аза, ГӀалгӀай паччахьалкхен университета гӀалгӀай литературеи багахбувцамеи кафедра кулгалхо я. Иштта ГӀалгӀай паччахьалкхен университета хьехархо я Наврузнаькъан Мухьмада Макка, Исламнаькъан Яхья йоӀ Люба университета болхло я. Тахан вай юхаластача вахара оагӀонаш хьалхарча заман чухь ширача хала йолча хана, хӀаьта хьона Ӏаьдал хьаэтта, хьаяь паччахьалкхе йолча хана, Ӏилман тохкама институт хьайийлла, техникуме деша а багӀаш, къа а хьегаш, паччахьалкхе хьона тоаеш, дӀанийсъеш хьаденад вай халкъ. Тахан вайна кӀезига аттагӀа хиннад, юхаметтаоттаяьча хана, 1992-гӀча шера, е паччахьалкхе вай меттаоттаяьча хана вайна аттагӀа хиннад, малагӀча оагӀорахьа аттагӀа хиннад ала йоал со, цу замага диллача. Бакъда юххьанца дӀадолалуш дола хӀама вайна ма харра цхьаккха атта хилац, бер кога додача хана дӀадолалуш, Ӏолегаш, халонаш хулаш, нийслу из мо, халонаш хинна яле, уж халонаш юстара йоахаш, таханара денга кхаччалца вай хьадаьхкад. Ӏосман, тхьовра ширача заман чухь халкъ мехках даьккхача хана культурацара гӀулакх юстара ца тотташ хьаденад вай халкъ. Из ца хилча, къаман хӀама цхьа дизза хулац аьнна хет сона. Иштта дий из? Нийса ях Ӏа, Марем, бакълув хьо. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Амин. Дала дикадар алда вайна. Де хьона хала замаш яр, ем. Но аз фу аргда, хала яле а, вай гӀалгӀай къам уж халонаш ла а ловш хьабаьхкаб. По сегодняшний день хало лайнай вай. Но из лайнай вай яхаш, делха-делхаш дагӀа йиш яц вай. Вай дагӀа дац? ДагӀа дац, дагӀа дац. Вай моастагӀаш футтарий. ХӀана аьлча дика да, со эггара хьалха дӀаволалуча хана, со эггара хьалха сцена тӀа мичахьа ваьлар хой Ӏа, Марем? Хьало, вай музей я, Дом культуры яр из хьалхагӀа. Цигача цу сцена тӀа ваьлар со, Дом культуры. А хӀана аьлча, хӀанз аз хӀана ях из аьлча, цигача художественной самодеятельности участвовать деш вар со, это было 65-й год. 14-летний юноша, я вышел первый раз на сцену в этом Доме культуры. Почему? Потому что эггара хьалха артиста самодеятельности яха моттиге доакъаш хила, дакъа лоацаш хила веза. Цу хьалха мишта оалар хой хьона артистах, профессиональный артистах? Узнаваемый, известный, популярный. А хӀанз вай дерригаш сразу звёздаш хул. Звезда аьле дӀавода. Самодеятельности участвовать даь хилац, цхьаннахьа участвовать даь хилац, цхьабараш дукха дийша а хилац. Аз хӀана ях аьлча, царга хӀама аларе, царга бехк баккха духьа яхац. Цу хана кӀезиг-дукха хало яр, ем, маӀа нах яха артисташ баа бацар, хьона бакъдар дезий. 72-м дар хац, 73-м дар хац. Шоай безам бале дӀадоаккхаргда аз. Сагех вахар со. Ай, дӀаваккха, аьлар. Артист фу ях оаш, аьнна. Мегаргда, аьнна, со вахар. Хьайна ехаш я хьа саг? Ай? Хьайна саг ехаш я? Сайна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа вахар со. Ну, Грозный я переехал в 66-м году, дар, в 66-м музыкальное училище. ХӀана аьлча, вай къаман нах бацар дукха музыкальное училище баха безам болаш, танцевальный баха безам болаш дукха бацар цу хана нах. ХӀана аьлча, мича беса дале а, гӀалгӀай къам яхе а, талантливый да хьона. МалагӀа хӀама творческий къам да вай дар, гӀалгӀай дар. БӀаь шерашка, даже вот вы знаете, бакъдар ала сога, в 21-м году, 1921 году Михаил Булгаков вовзий шоана, хувцаш хаза ма хезавий шоана массанена. 15 мая 21-го года состоялся ингушской труппы премьера «Молла Къунгаш». Даже если, вот представляете, какой человек соприкоснулся с нашим искусством ингушским. Если Булгаков сам прикоснулся, тогда ещё никого и театра не было как такового. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цу хана яхаш, из Булгаков хиннав вай творчество, къаман сий деш, лоархӀаш. Мича беса дале а, иштта халонаш ловш, вицвала йиш яц вайна, иштта дӀабаха нах вай, Цицкиев Идрис вицвала йиш яц. Хамхоев Ахьмад вицвала йиш яц. Борсалий да цӀи хеза. ХӀаа, аз хьанах аьлча, я об артистах, я не о писателях, о поэтах говорю, уж дукха дика нах бар вай. Эггара хьалха со музыкальный училище дӀа а ваха, цу скверик яр, музыкальный училище дӀачуводаш, тӀаккха дӀачуваха, экзамен дӀааьнна хьавоагӀаш ва со. И мне тӀаккха пригласить даьдар сона директор училища. Первый, 66-й год. ТӀаккха хьааравоагӀаш латт со, именно написано, и могу же директору аьнна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, фу де ва, хьаараваьнна ваханзар со. Хьаараваьнна цу скверике Жамалдин Яндиеви Ахьмади Ведижи багӀар скверике. Сона бовза ма бий, царна со вовзац. ТӀаккха иштта дӀатӀаваха, де дика, шер дика, ийца, де дика яр, дилкхе. Иштта, мичара воагӀа кӀаьнк, аьнна, иштта экзамен жен воагӀа со, яхаш, аз дӀачу диктант яздаьдар, аз диктант бӀаргадуй йиш йолаш мичад. Цул тӀехьагӀа фу даьд, иштта хьавел, аьлар сога Жамалдас. Вале лоху аьнна. Им нравится то, что я поступаю, ингуш поступает в музыкальное училище. Доккха хӀама дар цу хана. Хьалчуваха, аьлар. Почему, говорит, вы директор ца, Яндиеви, Жамалди, сои, Ахьмади, тут тхо директор волча, да. Хьавел, аьлар. Директорга аьлар: «Вы почему иштта громкогласно? Вы почему так недовольны, что вот вы должны быть благодарны, что этот ингуш поступает в ваше музыкальное училище?» Жамалдас. Он вот, смотрите, аьлар, гӀазкхи вар, еврей вар. Вот хьажал, аьлар, ший мел дола къаманаш укхаза зӀамига долча буквашца яздаьд, ингуши написал с большой буквы. Он имеет право, любой ингуш имеет право написать слово «ингуш», даже на Эльбрусе надо писать «ингуш», йоахар Яндиевс Жамалдас. Дала къахетам. Иштта бар вай хьалха дӀабаха поэташ, писателаш, композитор Ермак вацар вай, Ахьмад Хамхоев. Цицкиев Идрис илли алархо вар, ну, цо музыка язъяцар. Фу аргда аз кхы, аз къоабал ба вай республике мел баха гӀалгӀай, кхыдола къамаш, укх бӀаьшерашка, укх цӀайца, Дала ираз долаш, беркате дахар хилда вай массане а цхьана. Амин. ХӀана аьлча, кхы атта долаш лийнна бац мах. Хьо артист ма вий, оал цхьаболчар, хьо атта ваьхав аьнна, бакъ дац шоана из. Атта вахар дац шоана. Ӏа нагахьа санна Ӏа хьай болх беза а безаш, Ӏа болх бой, из атта дац шоана. ЦӀена болх бе. Дала ираз долаш, беркате дахар хилда вай, вай республике мел вахачун, Дала даькъала долда шо а хьадаьхках. Амин. Даьла раьза хилда шоана а. Ну, цхьаькха хӀама ала безам бар са, Марем. Нагахьа санна ер гӀалгӀай къам хинна децаре, бакъдар ала сога, со артист хургвацар, Со малав а ховргдацар, са иллеш, цхьан хьанна деза са иллеш, гӀалгӀашта ца дийшача. Мича беса вай къамаьл дой, со гӀалгӀа ва, цӀена гӀалгӀа. ХӀана аьлча, я низко кланяюсь своему народу, которому я принадлежу и буду принадлежать до конца дней своих. Дала даькъала долда са къам, гӀалгӀай къам. Со нацист вац, националист вац, но сай къам деза сона. И уважаю другие народности. Баркал шоана, дукха дахалда шо. Баркал. Къурейш, вай фуннагӀа мара ца алара, дешарца, сердало дешар, ца дешар боадо яхаш кица да вай, дешарца дувзаденна да вай мел долаш дола хӀама. Дешара хьона тӀакхувш бац яхаш массахана вай боккхийча наха оалаш, из доккха гӀалат да аьле, хӀаьта паччахьалкхе хьаяьчул тӀехьагӀа фуннагӀа мара ца хиларах, цу хӀаман тӀахьожам дикагӀа хул, хьадехаш дола хӀама дикагӀа хьадеха йиш я, хьано фу да ха йиш я, иштта дий из? Зама кхераяле, вай дӀадолалуча хана, вай къам, вай халкъ, республика хьакхоллача хана мел хинна долаш даьттай, вайна массарна дика ховш да тахан хьоахадича. Аз кхетачох, аттонаш цхьаккха зама лахханаяц. Цу хана дешарца, Ӏилманца чӀоагӀа чам болаш, безам болаш, цу дешара, Ӏилмана хьалха латташ нах болаш ханаш хиннай. ХӀанз вайна йовзаш йола цӀераш я Мальсагов Кура Зоврбик ва, цӀихеза Ӏилманхо. ТӀаккха вай поэташ, писателаш Беков ДордгӀа, Тембот. Вай хьалха хьакхелла долаш газет санна 100 шу ма дизарий, дӀадахача шера дий хьона. ТӀаккха школаш хьайийлла, школашка баь болх. ЦӀихезача йоазонхой Озиев ИсмаӀала Салмана, тӀаккха вай Базоркин Муртаз Идриса, Осмиев Соси Хьамзата, уж дукха Ӏилманхой, хьехархой, йоазонхой хьалха латташ паччахьалкхе дегӀах йолаеннай. Паччахьалкхе, аз кхетачох, из къаман сийле я из. Къаман сийле лелаяр хьаькъал дола нах, сийле йола нах, кхетам бола нах, яхь йола нах ба. Цу наха сий де доагӀар тахан вай массара а дий хьона. Вай да а ду цар сий дий хьона. Беца ца болийташ, уж лоархӀаме лелабеш. Массаза дий хьона, цар йоакхо еш хьадаьхкад, хьабаьхкаб вай къаман нах. Тахан зама хувцаеннай, вай эрсий паччахьалкхен кара долаш, цунца барт цхьоагӀо йолаш, вай республика юхаметта оттаяь, республика дегӀах йолаеннай дуккхача шерашка. Тахан кхы долаш дола къамаш санна дий хьона, вай Россе паччахьалкхе цхьатарра дий хьона, царца лала латташ, вай мохк, вай даьхе чӀоагӀъеш хьадоагӀа вай, хьадоагӀа вай. Вай даьхе, вай фуннагӀа дича Россе, вайна паччахьалкхен, Плиев Махьмад-Саид яхаш дика йоазонхо вар вай хьалхарча замала. Алесман совгӀат долда, цо хоза язду: Россе ваь, Россе кхийна хьо вий, лелае хьа пхаьнашка лоаманхой цӀий. ТӀаккха хьа декхар да еза Россе, езалахь, лархӀалахь, нана Россе. Иштта даьхе лоархӀаш Россе вай паччахьалкхе. Вай ГӀалгӀай халкъа республика вай даьхе лоархӀаш, таханарча денга хьакхаьчад, вай къам, вай къаман нах хьакхаьчаб. Из лоархӀаме хӀама да. ТӀаккха оаха болх беш йола институт вай республика 32 шу дизарца ювзаенна, къахьегаш болх беш я таханарча денна. Иштта дий хьона, вай 100 шу дузаш республика дий хьона дукха чоалхане мероприятеш дӀаяьхьар институто, института доал деш, хьукмат деш йолча вай школашкахьа. Вай мел дувцаш долаш дола хӀама, вай тахан гул мел долаш дола нах дий хьона, вай къона тӀехье хьалкхее, царна дий хьона сакхетам лакхбе этта латташ да вай фуннагӀа дича. Вай мел долаш дола хӀама дий хьона, цу вай къонача тӀехьенашта дӀалуш да. Цудухьа цу школашка беш бола болх дий хьона, вай республика 100 шу дизарца, 32 шу дизарца, 32-летие, тӀаккха дий хьона вай хьехархой дӀахьехача заман чухь говзал лакхъяккхарца а дий хьона, болх кӀоаргбеш, болх дегӀа боалабеш, денкара-денка хьайоагӀаш я тахан институт. Тахан вай эргалонаш я дукха дий хьона вай паччахьалкхений. Вайна керда технологеш яржай, вайна шортта дий хьона Ӏаьдало, мисал, дукха ца хеце, рузкъа хьахец, вай бераш вай егаш, кӀаьнкаш егаш дегӀабоалабе, цар сакхетам лакхбе, цар Ӏилмаца бола кхетам кӀоаргбе. Цул совгӀа вайна бусалба динца Ӏаьдало, паччахьалкхено бокъо лу таханарча замах уж бераш, дий хьона, вай дунен чу дахача заман чухь царна, ну, хьукмат хургдолаш, царна пайдане хургдолаш дола хӀама дӀахьалхадаккха аьнна вайна таронаш еннай паччахьалкхено. Паччахьалкхе яхар доккха хӀама да тахан, дий хьона, вай из хилар а, вайна из езар а, вай цунна мутӀахьа хилар а доккхача лоархӀаме хӀама да аьнна хет сона. Цунна тӀахьехам бе бар аз вай далла мел долча къаманна, вай хьалмал кхувш латташ болча вай тӀехьенашта, вай кагийча наха, вай мехкарашта. Таханара зама фуннагӀа дале а, кӀезига халонаш йолаш зама я, сен паргӀато йоацаш. Цига денз кхыдолча хӀаман, дий хьона, массайолла паргӀато йолаш я. Из тахан паргӀато йолаш, дий хьона, дехар дар-кх са вай къонача тӀехьенашка, из массадола хӀама, дий хьона, шоай, дий хьона, дагалаьца, мухӀла, дий хьона, нийсача наькъа тӀа долаш, вай къам а, вай мохк а дӀахо дегӀабоалабе, цунна, дий хьона, йоакхо е. Баркал, Къурейш, дӀахоза да аьнна хет сона, терко ергья аьнна хет сона вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьено, кагийча наха, хӀана аьлча, вай кагий нах, бакъдар аьлча, тахан вайна латташ йола ха чухь замага хьежжа къахьегаш, дукха хӀама хьона тохкаш, шоай мехкацара хӀама дезаш хьабоагӀаш ба. Даьла раьза хилва. Заритхан, йоккха ганз ма йий из, еций из музей? Вай къаман мел хьона пайда болаш, мел доккха хӀама да из. Паччахьалкхе ца хилча хинна хургмичар музей, хургьярий? Вай музей Ӏайилла йолча Тухана, Мальсагов Тухана ший хана музей боевой славы, боевой трудовой тӀехьа аьнна, славы Назрановского района аьнна, массехк шера цхьаккха алапи доацаш, ший пенсех доаккхаш до, зӀамига ахчаш ма хиннадий цу хана, хӀанз мичад дукхагӀчар доаккхий пенсеш. Цунах из ахча дӀа а дохийташ, дийна болча хана вай тӀем тӀа хинна болаш болча турпалхой, цига тӀом баь болча наьха каьхаташ хьагулдаь децаре, паччахьалкхе вай хьахиннача хана из музей хьае кхы а халагӀа хургдар. ХалагӀа хургдар. Дуккха халагӀа хургдар. ХӀана аьлча, цу хана, ше дийна волча хана, цо дӀанаӀар да ухаш. Цунца цхьадолча хана Мурад, Оздой Мурад, вовзаш ва, лётчик хинна волаш ва. Турпалхо. Турпалхо. ДӀанаӀар да ухаш, цу нахага хьада шоай каьхаташ, музее Ӏодахка яхаш, цар хьагулдаь долаш дола хӀама дий, из тахан чӀоагӀа накъадаьннад. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа дукха зуламаш хиннад наха. Дукха болаш ба хӀанз а хьабаьхке музее, цу хана хьачуденна далар оаха яхаш каьхаташ, каьхаташ шоай доадаь. А музее Ӏодехкараш хӀанз долаш да. ХӀанз цар тӀехьенаш а хьа а боагӀаш, шоай даь-даь, наьна-даь хинна долаш долча каьхаташка, хӀамашка хьежа-хьежа, цунах доаккхал деш, цунца хьехам луш шоай къонача тӀехьенна. ХӀанз дӀаболхаш ба. Цу тӀем тӀа хиннача наха меттале вай гӀалгӀай мехка мел волча сага пайда боагӀаш хӀама да из. ТӀаккха паччахьалкхе хьакхеллача хана музей еррига вай мел хинна йолаш йола хӀама Шолжа-ГӀалий тӀа краеведческий музей хиннилга хӀама хой массанена, тӀаккха цу гича цунах мохк-тохкама музей хьаеш хилча, дукха хӀама эш цу тӀа, кхыча оагӀорахьара, дий вахаре кхыча оагӀорахьара, дукха хӀамаш эшаш дар. Из музей хьакхеллача хана денз цхьа хьа, цхьан ден ийна бац цу музей болх, хьалха хиннараш а, тахан бараш а. Цхьа хӀама, керда хӀама ца доаккхаш, цхьа хӀама, керда хӀама цу музее Ӏо ца дуллаш, тхо долча хӀанз а хьа укх нах шоашта кораяь йолаш йола хӀама яхьаш, хӀанз 4-гӀча ноябре зӀамига саг венав, шийна кораяь йолаш йола, ширача ханара Ӏо ца яьккха хиннаяц из, наконечник копья. ТӀаьска. Из дӀахьажа, Из тахан, из корадаь бӀарчча долаш, хоза дӀахьокха экспозици Ӏайилла пайдана йолаш хӀама я из таханарча замах, из хьакораяр доккха хӀама да, из хьаяр доккха хӀама да, Угурчиев Ӏалихан яхаш ва из, Дала сагӀа долда цунна, хьаве безам хилар са из. Тхо хӀанз а программа я музее дӀайодаш, предмет «Подари музею экспонат» яхаш. Из хӀана аьлча, тахан иштта шийна эшаш яц аьнна, цӀаза кхаллаш дӀакхоссаш йола хӀама я, эшаш яц аьнна, сара дезар аьнна, из хӀама музее Ӏайиллача, цунах тӀехьале хул. Вай музей хӀанз тахан ший хила езача тайпара масса оагӀув, мехкатохкама оагӀув хьагулъяьнна яц шоана. Дукха хӀамаш да шоана цу чу хила дезаш кхы а. Цудухьа шоай йолаш йола хӀама я, ер хӀанз наха дӀахьекхача, цунах тӀехьале хургьяр-кх, ер хӀанз музее Ӏайиллача, цунга дӀахьажа нах хургбар аьнна хеташ йола хӀама, уж дӀа ца кхувсаш, тӀоарга цу чу ца йоадеш, цу чу тӀоарга цу чу уллача хана нагахьа шера цкъа из хьадийлача, шоашта бӀаргагур мара цунах хӀама мича хул, музее Ӏайиллача экспозице ядергья уж хӀамаш. Уж хьачуялар дехар дар са. Моттиги музее яц. Хоза гӀишло хилар, из вай паччахьалкхено терко еш моттиг ма йий из, хӀанз хьавӀашагӀтехадаьнна дац из. Но из хьавӀашагӀтехадала дезаш да. Наха вай йолаш йола къаман ганз хозагӀа дӀайовзийта йолаш, дукхагӀа из нах хьатӀаухаргболаш, дукхагӀа экскурсеш, туристаш дукхагӀа хьаухаргболаш. ГӀишло, эггара хьалхагӀа саг хьатӀавоагӀача хана, эггара хьалхагӀа бӀаргагуш дар гӀишло я, еций? Бакъ да. ТӀаккха цул тӀехьа хьачубаьнначул тӀехьагӀа иштта дӀайоха хьежача экспозицега хьожаш тӀаккха. ТӀаккха царна из дӀаювца волавелча, цига уллаш йолча, зӀамигаш йолча хӀаманах дукха хӀама хул дӀадувца. Из дӀадувца волавелча, тӀаккха дӀабаха ца тугаш, дукха хӀамаш хетта-хетташ, цунах дукха хӀама ха гӀерташ хул нах. Из да керттера дар. Царна из хоза хетийта а, царна из дӀадовзийта а, къаман сий хьалдаккха а, из болх ба музее дӀахьор. Цудухьа музея дукха из болх барах медальгаш еннай. Музея шийна а, тха директора а, из патриотически воспитани дӀаяхьарах массехк медалаш еннай, орден «За заслуги» вай республике яр, историческое общество, Всероссийское историческое общество дикагӀа болх баьб аьнна, музейшта юкъе дикагӀа патриотически воспитани дӀалуш экспозици я аьнна, Отечественной войны тха зал дий, из экспозици цхьан шера хьалхара моттиг яьккхай во всероссийском конкурсе. Цул тӀехьагӀа цига хувцаденна хӀама дац, тӀаккха цига цхьацца хӀама. ХӀаьта из кхыча тайпара хьаоттаергьяр оаха тахан моттиг хилча. Моттиг езаш я, гӀишло езаш я. Но болх дукха дӀабахьа, тхоай хургда хьожаш да, хӀара денз хӀамаш тӀакхет музее. ХӀара денз болх дукха хул, хӀана аьлча, хӀанз музей Ӏояларал совленна, всероссийски программашка дӀачуяха езаш я ший мел йола хӀама. Карташка даьккха, итт-нах дӀаяздаь, дукха хӀама описанеш даь, программа «КАМИС» яхача гӀолла да, тӀаккха госкаталог яхача, уж хӀамаш дӀачуяхача, цигачара из интернет хьайийлача, моллагӀча волча саго, миччахьа из вале а, космосе вале а, из хьайийлла цигача дӀахьажа йиш йолаш ва из госкаталоге Ӏочуяьккха йолча хӀамашка. Из болх дӀахьош латташ ба оаха. Кхы дукха программаш я, «Музей для школьников» яхаш, «Музей для инвалидов» яхаш, дукха программаш я оаха дӀахьош. Из деррига а вай къаман тӀехьале наха дӀайовзийта а, из гулъе а, эггара чӀоагӀа из тӀехьален юсаргйолаш болх хьабар, из беррига болх хьабеш латташ ба. Цудухьа са дехар дар музее дукхагӀа улл шоай бераш. Баркал, къахьегам боккха, чӀоагӀа ба, музее бар лоархӀаме ба, бакъдар аьлча. МоцагӀа цхьан йоккха саго хьалъяа хӀама йоацаш висар кхераме дац аьлар, из хӀама яа нах боацаш висар кхераме да аьнна. Из мо хьона гӀишлошан гӀийла яле а, чухьнахьара хьона чулоацам боккха болаш, кӀоарга болаш ма йий из, чӀоагӀа лоархӀаме да. ХӀаьта хӀанз Ӏа аьнначоа терко ергья аьнна хет сона, дӀахо из гӀишло хьа а яь, из болх дӀабахьа Дала шун аьттув боаккхалба. Тахан хьона вай арахьа дукха тӀема доакъашхой, дукха турпалаш, дукха Ӏилманхой баь болаш бола болх тохкаш, къахьегаш хьайоагӀаш я вай архив. Бекхан, хӀанз оаш беш бола болх чӀоагӀа лоархӀаме ба, хӀана аьлча сона ма харра, хӀанз Заретхан ма аллара хьона, дукха хьона уж дийна болча хана хьаийца ба ма йоахий, царгара каьхаташ хӀама хьаийца. ХӀаьта вӀалла бий ца ховш хиннараш а, тахан турпалаш ба аьнна, цӀи енна а моттигаш нийсъеннай оаш баьча тохкама. Нийсъеннаяций архиве гӀолла? ӀайоагӀача тайпара дукха болх а баьб, дукха материалаш гуча а яьннай. Валла герой воацар моллагӀа вайнаьха саг укх республике уроженец хилча, царца уж гучабоахаш а болх баьб оаха, цхьа герой енна, царское время цу хана тӀа цхьацца йоккха йо, цар наградаш, хӀамаш телаш, нах гучабаьхаш, моттигаш яьй. Цхьаькха фу ала ловш сона, хӀанз 1934-гӀча шера ер паччахь хьаеча хана денз архив латтаре, из архив латташ хилча, хӀанз вай лулахой санна, хӀирий, шерсий, дукха материалаш йолаш, йоккха истори йолаш архив хинна хургьяр. Ну, из цу хана денз хьаотташ вай цхьа кӀезига хало истори. Къамо халонаш лайнай. Хало истори хиннай вай тӀаккха. Цу хана, 24-м году из архивное бюро яьр, Ахриев Саадулла кугалхо волаш. ТӀаккха цу хана дӀаболабаьбар из болх цар, тӀаккха юха республика вӀашагӀтеха, автономи вӀашагӀтеха, Грозне дӀаяхьа из архив, из моттиг хилар, тӀаккха юха вай Сибаре Ӏодахийтар. ТӀаккха юха даьхкача, Чечено-Ингушская республика хьаяьчул тӀехьагӀа еррига архив цига Грозне яр. ТӀаккха 92-м республика юха хьаоттача, деррига каьхаташ цига дисар. Хьаболабеш бола болх 93-м архив хьаяь, фактически вагончике дӀаболабаь, иштта дӀаболабаьбар цар из, цу хана юххьанца хьабеча воккхача хьадеш, иштта хала дӀаболабаь, ну, хӀаьта нахагара по крупицам яхаш санна собирать деш материал, тӀаккха уже кӀезига финансово положени дика хилча, ара выезжать деш, юхера архивашта гӀолла да, иштта хӀамаш леладеш, вай истори къахьегаш, къахьегаш из материал хьакийчъеш, фотодокумент, кхыдола, кхыйола, разный видаш ма йий, иштта материалаш гучаяьш хӀама леладаьдар оаха. ТӀаккха хӀанз дукха ха яц тоже, иштта Катиев Берд яхаш вар, царский офицер волаш вар саг, просто цхьа масала долаш вола со, Катиев Асланбек яхаш вар, кхы полковник волаш, царской армии, цун воӀ вар из, тоже царский офицер вар из, тӀаккха Ингушский автономный область йолча хана цига болх баь саг, тӀаккха киноиндустрии и РСФСР, Советском Союзе Востоккино болх баь саг вар из. Дукха ха яьккхай цига, дӀахо, вот, до 37-го, 37-м репрессировать даьлга ховр из. Вот, цунах фу хиннад хацар, мала хиннад хацар, тӀаккха массайта запрос еш, архивашта гӀолла да, тӀехьара йоагӀаш, судьба ховргдолаш, дукха кхийстачул тӀехьагӀа, эггара тӀехьенца укх кӀира цхьа Свердловскера йир тхона ответ. ТӀаккха 27 января 42-го года иштта лагерь я цига, Ивдель лагерь яхаш, хьалха хиннар я, хӀанз ма яц, цу хана хинна лагерь я из. Цу лагере пхи шу яьккха, иштта цига венна ва из аьнна. ТӀаккха из мо моттигаш нийслу, наха бовзаш бола нах, мича беннаб хац, фуд хац, ну, иштта. Ди доацаш байна нах ба-кх уж хьатохкаш. ТӀаккха вай массане вовзаш вола Зязиков Идрис, тӀа венналга хов из, но мича метте давелла ва, как гӀазкхий меттала аьлча, без могилы саг ва из, паччахьалкхен да ва яха саг ва из. Бакъда, бакъда. ТӀаккха из мо кхыйола цхьа тёмные места истории яхаш, гучаяьккхар, уж болх хӀама бу оаха, вӀаштӀехьа ма дола. Дала аьттув боаккхалба, лоархӀаме эшаш да, дукха хьона къахьийгарг, сона хов, архиваца бувзам хиннаб са, вай хьона тӀема доакъашхой хиларал совгӀа, валлахӀи, вай паччахьалкхе хилалехьа, хьалхарча заман чухь хьона баьха нах, Пригородни районера нах, цар массаг ваьхав, цох хетта кинижкаш арадаьха, дукха къахьегам ба из, вай паччахьалкхе тӀа хинна ецаре, из аьттув баргбацар хьаде аьнна хет сона, Бекхан, баркал, дувцам дукха дар вай, ха тоъаш хилча, бакъдар аьлча. Аза, вай университет, чӀоагӀа хьона вай кхувш боагӀа кегий нах, мехкарий дукха дийша хьаарабаьнна, боккха пайда баьнна хьайоагӀаш таханара денга кхаччалца я вай университет. ТӀаккха къаьстта хӀанз Ӏа беш бола болх дукхагӀа бувзам болаш литературеи фольклореи, оал вай цунах эрсий меттала, багах бувцам ба из. Из багах бувцамца ма дий вай хьалхарча заман мел хинна долаш дола вахар лелар деций? Мел хьона тӀехьленна пайда баьннаб? ГӀалгӀай паччахьалкхен университет, дешара заведенеш, Ӏилма-тохкама институт вайна массанена ховча тайпара, лард чӀоагӀа, чӀоагӀеи эздийча наха йиллай да вай из гӀулакх. Хьалхара дешара йоазув хьакхеллача хана укх чу хьабаьха вай къаман сийдола къонгаш хиннаб, мехкда хинна Зязнаькъан Идрис, Малсанаькъан Зоврбик, Бекнаькъан Тембот, царна гонахьа кхийста-кх кӀоарга хьаькъал дола нах. Цигара хьадоладенна хьадоагӀаш да вай из дешар, йоазув чӀоагӀлаш, чӀоагӀлаш дегӀаденнад. Эггара хьалха цар хьайийллар Ӏилма-тохкама институт хиннай, техникум хиннай, гӀалгӀай мотт, эрсий мотт Ӏомабеш, кхебеш керда нах. Из 1924-ча шера хьайийллар. Цигара хьадоагӀаш ма дий вай дувцаш дар. ТӀаккха цар беш бола балха чам болаш, заседанешка дакъа лаца ухаш, мехкда хиннав йоах дакъа лоацаш заседанешка Зязнаькъан Идрис. ЧӀоагӀа къамах дог лазаш, шоайх ба бенна болаш хьабоагӀаш хиннаб цу хана хинна вай сийлахь нах. Цар беш хинна болх багах бувцамгара хиннаб. Цар деш дола къамаьл багах бувцамца бувзам болаш хиннаб. Цудухьа вай тахан бувцаш мотт, ше ма барре бувцачо шаьра бувц, бӀаьхий ба из мотт. Кхыча метташка дӀадехкача, байна дӀабала бола мотт яхаш цхьабараш ба, бакъда хьо кӀоарга из беша, Ӏомабе, тахка а эттача, уж багах бувцам жовхьараш деша, царца бувзам лоаттабе эттача, мотт даьхий долаш меттаех цаӀ болга вайна гучадоал. Цул тӀехьагӀа Шолжа-ГӀалий тӀа вай ӀотӀехачул тӀехьагӀа Сибрех дӀадахалехьа чӀоагӀа толамаш даьхад вай шоллагӀа юкъе баьхкача наха, цу хьалха лаьттачар. 13 шу Сибрех даьккхачул тӀехьагӀа цу шоай наькъ тӀара ца боалаш, хьалха хиннараш тӀехьа тӀакхебеш, керда ноахалаш йолаш, доккхий толамаш доагӀаш. Цул тӀехьагӀа цӀаькха деха вай керда республика хьахиннай, республикера Ӏилманхой, йоазонхой, хьехархой ди денгара чӀоагӀлаш боахк аьнна хет сона, уж талхаш боахк аьнна хетац сона, цхьацца болчар кхоачам боацараш дукха белгалдоах, цхьацца болчар толамаш белгалдоах хӀаьта. Уж кхоачаш доацараш белгалдоах цар, кхы дикагӀа хилча бакъахьа хеташ, кхы чӀоагӀа хьона хала далар аьнна хеташ. Кхы чӀоагӀа хала далар аьнна, кхы чӀоагӀа хургда из, хӀана аьлча, университет, хӀанз со болх беш йолча, гӀалгӀай багах бувцамца, литератураца, меттаца чам болаш дукха ба. ГӀалгӀай мотт, литература Ӏомабеча факультете кӀезига ба деша багӀараш, хӀаьта кхыча факультеташка багӀараш, хӀанз стихай конкурсаш хул, тха кхыдола хӀама хул, цига дакъа лаца хьабаьхка масса йолча вай факультетера хул. Университет, Ӏилма-тохкама институт дикача, лакхача лагӀа тӀа яьннай аьнна аргдар аз. Керда юкъе баьхка, керда къонабараш ба хӀанз, тха студентка хинна, кхы деша ягӀаш, магистратуре деша ягӀаш я из гӀалгӀай йоӀ МутӀалнаькъан Заида. Цо дӀакхухь уж конкурсаш каст-каста ца йиъиг, цу йоӀа цӀи ца яьккхача, сона харцахьа хет. ХӀана аьлча, яхь хьалаьцай цо къаман яхь. Цо дӀакхухьаш йола уж яхьаший конкурсаш аргда вай царех. Цига дакъа лаца, цу поэзега ладегӀа, поэзи еша хьабаьхка, шоай стихаш, байташ оал-кх вай царех, еша хьабаьхка студенташта юкъе кегий нах хул дукха. ТӀаккха уж кегий нах хилар вайна боккха толам ба из. Кегий нах тӀехьашка боалаш латт вай, стихашта, цу мо дола хӀаман юкъера кӀезигагӀа хул вай уж. Цигача уж къонабараш гулбенна, цар дӀакхухьаш дола вӀашагӀкхетараш беркате хул аьнна аргдар аз оаха доккхагӀчар хьочул. ХӀана аьлча, цу къоначар тхов шоай ханара бараш дика хьатӀаоза. Фу деза? Фу деза хов, хьатӀаоза хов. Иштта кхы дукха ба тха къонабараш университете болх беш, книжкаш яздеш, статьяш яздеш, тӀаккха Ӏилма-тохкама институте бохк таггар чуӀийна болх беш. Цар беш бола болх кхоачам боацар доацаш хӀама хургдац, деррига а дика хинна дӀаоттадац. Цу долаш дола кӀезига гӀалат дале а, кхоачам боацар дале а, аланза диса дале а, дӀахо дегӀадоаладеш, из дӀадахьа къонабараш вай хьаюкъе эзача, вай беш бола болх а, ший хана цу хьалха дӀабахачар баь болх санна дика лард хинна дӀаоттабе аьнна хет сона. Тахан вай университете, хӀара факультете вай дӀачудаьлча, ший-ший кхуврч ба цар. Кхоллама кхуврч аргда вай цох, творческий. Нах ба цу юкъе, кхоллама бала болаш, хьашт долаш нах ба. Уж хиларо вайна, вайга оалийт, тӀехьа тӀабоагӀараш хургба аьнна иштта. НачӀал долаш вола саг хьагучавала йиш йолаш моттиг я-кх из. Масса йолча факультете хьагучабаьнна боалаш латт кхы а, таханарча дийнахьа дукха гучабоалаш латт начӀалераш, цу къоначар уж яхьаш дӀакхахьар дика толам ба цу гӀулакха. ТӀаккха керда язъеш Ӏилман статьяш, Ӏилман гулламаш, цхьацца балхаш дӀахьош да. Йоазонхой союз ма йий вай, Йоазонхой союзо дукха юкъе эзаб керда йоазонхой. ВаллахӀи, юкъе укхаза йиш яр, мегаргвар, юстара ца вуташ, цар яздеш дар теркам ца беш, ца дуташ, чӀоагӀа къахьийгад. Цу тайпара вай республика хозлуш латт. ТӀаккха хӀаьта илли алархой бувцамаш беза. Аз сайна дега хьамсара дар оал, дукха ба вай боккхагӀбараш, а дац вай боккхагӀбараш, вайна юхе багӀа, тӀаккха ба къонабараш юкъе баьлча хоза хет сона, вай къаман мотт бекабеш. Из Налнаькъан Лема яха. Из цаӀ юкъе яьлча доккха хӀама да вай къаман, чӀоагӀа хоза оал цо илли. Цу тайпара илли алархой ба вай къона, Ӏилманхой ба, хьехархой ба, тӀаккха музей болхлой ба, хьо дӀахьежача къонабараш латташ хул цига. Цу хӀамо дог тийша хулийта вай ГӀалгӀай республика яхаргья аьнна. Дала йоахайойла вай республика, вай къам Дала доахадолда. Амин. ТӀехьле хургья вай, Дала аьнна. Дала аьннадале. Дикачунга, или дикачунга сатувс йоах, Дала мукъале вай дикачунга сатувсда. Лемка, хӀанз къонабараш аьнна аьлча, сона дагадехар хьога хаттар дала. ХӀана аьлча вай паччахьалкхе хӀаьта хьахиннача хана Тутайнаькъан Аьсет малий ховш а, из фу саг хиннай ховш а атта саг вацар, хӀана аьлча цун цӀи йоаккха мичахьа аьнна яккха езаш яр из цӀи. ХӀаьта цун цӀерагӀа колледжа цӀи а тилла, оаш дукха йиӀигашта хьех. Мичахьара дӀадоладенна, мишта дӀабодаш, дукха шерашка болх беш ма йий хьо цу чу, еций, Лемка? Дукха тӀехье ма йий хьога гӀолла да чакхъяьнна. Вай республика хьахинначул тӀехьагӀа хьахилар тха колледж. Из колледж хьахулача хана чӀоагӀа цхьацца халонаш нийсъелар. Цу хана чӀоагӀа ладар латтар вай. Лорий йижарий гӀулакх, лорий гӀулакх вай республике чӀоагӀа ладар дар. ТӀаккха сона хет вай къаман из чӀоагӀа ганз яр аьнна цу мах, цу хана. ХӀана аьлча, тха колледже эггара хьалха оаха колледж хьайийллача хана еррига а ялх группа мара яцар. ТӀаккха лорий йижарий бар берригаш. ТӀаккха Назран Ингушский медицинский колледж аьнна хьайийллар из вай, ГӀалгӀай медицинский колледж аьнна, лорий йижарий колледж аьнна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цхьа шу ма даьллинге хье уже группаш хьалйоаккхалар тха. ТӀаккха тӀакхеташ, тӀакхеташ, тӀаккха специальносташ хьахилар кхыйола. Акушерское дело хилар, лечебное дело хилар. Цул тӀехьагӀа кӀезига дӀагаьна даьлча уже циргий лораш хилар тха. ТӀаккха иштта лаборанташ хьаийцар оаха цул тӀехьагӀа. ХӀанз тахан, цу хана тха ялх группа мара хиннаяц, тахан 23 группа я тха колледже. Иштта Аушев Руслана паччахь волча хана тха колледжах цӀи тиллар имени Асият Идрисовны Тутаевой аьнна. Асият, Ӏа яхача тайпара, Марем цу хана йовзаш яцар. Из вай сий дола гӀалгӀай йоӀ я. ТӀем тӀа тӀом бе яхай из, ше Ленинграде йоккхача институте балха йоллашехьа, тӀом хьаболабаллингехьа рапорт яздаь, со тӀем тӀа хила еза аьнна дӀаяхай из. ДӀаяхачул тӀехьагӀа цига цу моастагӀашта кара кхаьча, цига ялар хиннад цун. ТӀаккха герой я Асият. Тахан Асият ца йовзаш саг вац. Вай колледже хиннаяцаре Асият йовза-м йовзаргьяр вайна из. Но хӀаьта иштта хӀанз санна сий да хьаллакхденна, иштта хоза гӀулакх да из, из лорахилара, тахан тха колледжо цун цӀи лелаяра, оаха чӀоагӀа цунах доккхал ду. ТӀаккха из хьехар деча хана иштта Асият пример, хьажал, Асият мишта я хьажал, Асиятагара хьаэца дезаш да вай, цо леладаь цун ганз, цун хӀама вайна ха деза яхаш, иштта къамаьл ду оаха. Тахан сона хетт, хӀанз цӀогӀа чӀоагӀа хоза къамаьлаш ду, вай керда хьахиннача республика, ер хьахинна хьахиларах мел толамаш даьннад, мел чӀоагӀа пайда баьннаб, мел кхаъ баьб. ТӀаккха ер хиннаяцаре тахан вай иззал пайда хургбацар, е мел дола хӀама хургдацар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа вай укхаза университета хьехархочо аьннача тайпара университет хӀама йийларий вай. Цига хӀанз хьайийлла уже лорий факультет ма йий вай. ТӀаккха чӀоагӀа ганз я-кх из. Йиций, Марем, сона хетт из. Бакъда. Йоккха ганз я, Лемка, бакълув хьо. ХӀанз, Ӏа ма аллара, университете дийша а дийша, цигара дийша баьнначул тӀехьагӀа цу университете хьехаш болаш вайцига баьхка йиӀигаш я, Маккеи Любаи. Люба, хьо дийшай вай университете? ХӀанз цига болх беш я. Из боккха пайда беций, Люба? Беркате хилда вай вӀашагӀкхетар. Боккха лоархӀам болаш да аьнна хет сона вай ГӀалгӀай паччахьалкхен университет хилар. ХӀана аьлча из вай мехка цаӀ мара а яц вай высшее образование оалаш, лакхагӀча дешаре дешар долаш. Цига деша аьттув хилар, цу университете гӀалгӀай мотт хьеха, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай литература, вай гӀалгӀай багах бувцамцара из деррига хьехар аьттув хилар чӀоагӀа лоархӀаме да аьнна хет сона. Вай ГӀалгӀай паччахьалкхен университето, Ӏилман тохкама институто цигача конференци дӀаяхьар цунах хетаяь. ХӀаьта 2023-ча шера 21-ча мае вай гӀалгӀай эггара хьалха хинна долаш дола газет «Сердало». Из хинна 100 шу дизара. Из вай доладаь, из газет хьахинна 100 шу дизара, из цӀи дездар вай цу шера. Из а геттара лоархӀаме да аьнна хет сона. ТӀаккха цунца бувзабенна болаш бола, вай эггара хьалха из йоазув дӀадолалуча хана дакъа лаьца болаш бола Беков ДордагӀа Тембота, Мальсагов Зоврбика, царца лала хьоахаве безам бар са Джабагиев Мухьмада, цо геттара чӀоагӀа къахьийгад вай гӀалгӀай меттаца, гӀалгӀай багах бувцам, эггара хьалха из багах бувцам гӀалгӀай меттала дӀаязбаьчарех ва из. ГӀалгӀайи эрсий дош лорага а даьккхад цо, дукха Ӏилман тохкамаш даьд цо вайна. Уж мо болаш бола нах, чӀоагӀа уж вайна бовзар, уж ха, хӀанз тӀехьа тӀайоагӀача наьхала ха геттара лоархӀаме да аьнна хет сона. ХӀаьта укх шера вайна ха ма хой, 100 шу дузаш, дукха цӀенаш дӀадихьад вай гӀалгӀай паччахьалкхен 100 шу дузаш. ХӀаьта селхан вай паччахьа, гӀалгӀай паччахьа, ГӀалгӀай паччахьалкхен университета, Министерство образования, Ӏилман тохкама институто, цар массане а цхьана болх а баь, конференци дӀаяхьар селхан. Вай, оаха массане а дакъа лоацаш, чӀоагӀа лоархӀаме да аьнна хет сона из, цигача вай гӀалгӀай мотт бувцаш, вай гӀалгӀай къаман истори, из хьал дувцаш, дукха вай лоалахоши, нохчий, сели, кхыбаржи, дукха баьхка хьаьший бар вайцига, цар, уж бахкар, из конференци, из йоккха конференци дӀаяхьар лоархӀаме дар. ХӀаьта, оалаш ма дий, селхане вайна ца йовзаш хилча, кхоане хургьяц аьле. ТӀаккха из истори, вай гӀалгӀай тархьар довза, из гӀалгӀай къаман турпалхой, вай товр бийца, акхар бийца болаш бола, юххьанцара вай паччахьалкхе дӀайолалуча хана Зязиков Идриса Ӏилманца бувзабенна, вешта вай дуккхача оагӀорахьара дуккха турпалхой ба вай. Вайна бовза безаш, вайна ха, цар тархьар, цар вахара никъ бовза безаш дуккха турпалхой ба вай гӀалгӀай къаман. Уж бовзар чӀоагӀа лоархӀаме да, ХӀаьта вай ишколашка дешархошка вай гӀалгӀай турпалхой малагӀа ба шоана вовзаш аьнна хаьттача, дукхагӀча даькъе цар вувцар Осканов Сулумбик вовз оал цар, Тутаева Эсет йовз оал цар. ДӀахо кхы цхьаккха турпалхо цӀи яккха хац царна. Ай дукха ба вай гӀалгӀай турпалхой, хӀанз вай товр хьоахабаьраш, Ӏилман тохкамаца, вай юрташ Ӏояхка, хӀанз Малсагнаькъан Карцхал вакх веций, вай гӀалгӀай къам мехках даьккхача хана, вай гӀалаш лораеш хинна дукха гӀалгӀай декреташ арахийца волаш вола Хачбаров Ахьмад, цу тайпара дукха-дукха вай хӀанз хьоахабе йиш йолаш дукха турпалхой ба, цудухьа вай тӀехьа тӀайоагӀача наха из хайча, уж турпалаш бейзача, вай гӀалгӀай тархьара, вай гӀалгӀай мотт шаьрбе, из тӀехьа хӀанз Ӏомабе, из ха деза аьнна хет сона, цунах вай массане болх бе беза цу тӀа, цу хьакъе, из деррига хӀама вай истори дицлургдоацаш, из истори довза, вай мотт шаьрбе, вай дерригаш а сутара хила деза аьнна хет сона цу хӀаман тӀа. Люба, нийса аьлар Ӏа, сона дег гӀоза я хӀанз Ӏа хьадеш дола къамаьлага ладийгӀа, хӀана аьлча, шо ма дий, е кхоане дӀахо дӀаяхьа езар, тӀаккха тӀехьа тӀабоагӀачарна из дӀадала дезар, баркал. Макка, дукха хьона хьай балха тӀа къахьегаш цу меттаца хьо хьайоагӀаш я, Дала дукха йоахайолва хьо, Дала ший аьттув боаккхалба хьа, сона ховш, дукха болх баьб Ӏа хӀанз университете хьехаш я хьо. Вай тахан къа ца хьийгача, наьха нах баьхка, вай мотт бувцаш лелабац, вай хӀама хоза деш лелабац, лелабий, Макка? Са фу ала безам бар аьлча, тахан тхо Ӏилман декхараш кхоачашдаргахьа паргӀатагӀа да. ХӀана аьлча тхо кхаьчара йоккха ганз я, вай паччахьалкхе оттача хана денз къахьегаш хьабаьхкача Ӏилманхоша, йоазонхоша йоккха тӀехьале йитай тхона, лакха мах бола тӀехьале я из. Цудухьа тхоаш кхаьчача хам беш, доккхал деш оаха тахан къахьег. Къа ца хьийгар эхь да аьнна хет сона иззал тӀехьале кара кхаьчачул тӀехьагӀа. Тахан вай хьоахабаь болаш литературан йоазон никъ цхьацца цӀераш белгалйоахаргья аз тахан, вай хьоаха хӀинца йола. Литературан никъ атта хиннабац, цун тархьара никъ хала хиннаб, хала хиннаб яхар. Фу яхар да, вай дукхача йоазонхой тхов кӀийле хинна цхьацца журналаш арадийнна, уж арахецаш къахьега атта хиннадац. Эггара хьалха вай арадийнна литературни журналаш белгалдоахаргдар аз. Царна юкъе «Гуламаш» да, «Лоаман Ӏуйре» яхаш да вай альманах. 1971-ча шера арадаьнна да «Маьттала лоам». Эггара хьалха вай арадоладенна, 1933-ча шера арадаьнна да вай литсборник «Говзаме йоазош» яхаш. Цу сборникашта дукха йоазон болх ба, литературни кхоллам ба йоазонхоша баь. Из тахан вайга кхачар кинашкаш долаш хилар да бахьан. ТӀаккха са белгалдаккха безам бар «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал. Малсагнаькъан Увайс-Абу чӀоагӀа къахьегаш хьавенав. Цо арахийца дукха хана денз арадоалаш хьаденад «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал. Иштта къахьегаш хьаденад «Сийлахь» яха журнал. Из хьоадергдий хьогӀ яхаш йола? «Сийлахь». Цу журналаца болх бар бахьан долаш тахан цӀи яккха безам ба са, хӀана аьлча са сайча чам меттацара, йоазонцара цу журнала тӀара болабеннаб. Аз эггара хьалха язде йолалуча хана со вала дагадацар се болхлошта юкъе хургма я аьнна, хӀаьта тахан цу дезала юкъе нийсъеннай со, са тахан эггара доккхагӀа долча толамашта юкъе толам ба аьнна хет сона из. ДӀахо фу белгалде безам бар аьлча, селхан «Багах бувцам тохкаш» яхаш цхьацца статья язъеш, дукха цӀераш нийсъеннай сона, вот Дахкилгнаькъан Ӏабдрахьман ИбрахӀим хьоахаве безам бар са. Цо дукха къахьийгад вай «Багах бувцам тохкаш», гулбеш. Из деррига цхьан кога тӀа доаккхаш, гулдеш. Из иштта тахан цӀи яьккхар укх Жабагиев Мухьмад. Из Соси Хьамзат, цар цӀераш тахан хьалхалатта цӀераш я, массане хьехаеш, оаха тахан тхоай балха ларде отташ дола хӀама да из. Тахан тхо болх бе аьттув хургбацар, селлара бӀубенна оаха къахьег, хӀана аьлча тхоаш кхаьчар едза ганз юрг ха ховш, цох масал эца дезарг ховш, къахьег оаха. Цудухьа старо хилар да-кх, старо тхо йолаш да тахан. Бакъда, бакъдар аьлча, цар йитар йоккха ганз я вай, ма хетта, лайна йолаш йола къамо хало хьаала йиш йолаш, Ӏоязде йиш йолаш хиннадац. Цар е дахчан кадаца нийсъяь, е Ӏаламаца нийсъяь, шоаш чу болаш бола бала хьагойташ, вай кхетадергдолча тайпара йоазув дитад Муталнаькъан Шолха Хьажбикара, Осминаькъан Сосе Хьамзата, Яннаькъан Жамала. Дукха-дукха ба уж, Ведажнаькъан Ахьмада, Плиев Мухьмад-СаӀида. Цу Плиев Мухьмад-СаӀида яздаь долаш дола «Балан ди» яхаш дола, байташца яздаь роман, цун мах-м оттабаь варгвий хьогӀ аьнна хет сона, цун мах чӀоагӀа ба, чӀоагӀа цу хьакъехьа хьона, из дуккхагӀа вай 23-ча дийнахьа, февраль бетта хьоахаду вай из ди, дӀахо цхьа шера дӀаюстаргдолаш вай из. Аз, бакъдар аьлча, хӀанз шо ма дий хьехаш университете, аз вай хӀара дакъа декъа-декъаш, дӀа а луш, деша-дешаш, керда доаккхаргдар аз, из юстарде аьнна-м хетац сона, хӀаьта а. Аз из хӀана йоах, цу чу да вай къаман, вай ӀодигӀачул тӀехьагӀа укхаза хинна долаш дола истори. Из цо ший тӀеххьара, из роман хьаийца, Ӏодийшачул тӀехьагӀа тӀеххьара цо яздаь долаш дола дешаш хьаийцача, дог чӀехкар са, айса сай рузкъах арадаьккхад аз аьнна. Цо яздаь дешаш дий, чӀоагӀа Ӏоткъар сона из. Из мо дола хӀама чӀоагӀа терко езаш лоархӀаме хӀама да из, бакъдар аьлча, из цох терко езараш шо да къонадараш. Тахан ма хетта дукха дувцаргда вай, аларгда вай, мел хетар, мел дар вай ала делча, бакъдар аьлча, вайна ха тоъаргьяц. Тахан шо укхаза хьадахкара баркал ала ловр сона шуга. ТӀеххьара хьона вай къамаьл чакхдоалаш, Къурейш, Ӏа, Ӏусман, Ӏа ловца баьккхача бакъахьа хетар сона. Ала дезар фу дар аьлча, вай къам хӀанз санна дий хьона, цхьоагӀо йолаш, барт болаш, ший къаман мотт, къаман культура, эздел, тӀаккха паччахьалкхе лораеш дий хьона, иштта тахан санна цхьанкхетараш долаш вай, велдаш а даш, чам болаш дий хьона, барт болаш вай дӀахо дӀадахар дар, сона ловш дар дий хьона. Вай тӀехьале Дала беркате йойла, Везан Даьла, дагалаттар Дала кхоачашдолда вай. Ну, шеко яц хӀанз санна вай иштта цхьоагӀо йолаш хуле, вай кхыча къамашта юкъе хӀанз санна дий хьона кхы а толаш дикагӀа денгара денга нийслуш, хозлуш хьадоагӀаргда, къона тӀехьенаш дий хьона, шоай даьша леладаь долаш дола хӀама леладе, царех пайда эца ховш хургба, Дала аьттув боаккхалба дикача тӀа массане. Амин. Амин. ЧӀоагӀа дика хийтар фуд аьлча, шоана вот, вай тӀехье я, молодой я, яхаш, университете болх беш дий шо. Вот, укхо аьннар чӀоагӀа хоза хетар сона, йиӀиго аьннар. Шиъ мара турпалхо вовзац молодёжи аьннар дий. Ӏоткъар из яхе? Белгалдаьккхар цо. Из бовзаргболаш, вай турпалхой бовзаргболаш, чӀоагӀа болх бе беза шоана, Даьла раьза хилда, Дала дукха доахадолда, молодёжь, е къона тӀехье йий, на самом деле, хийтар-кх сона цхьа иштта хьаькъало болаш санна, Дала дукха доахадолда шо. Даьла раьза хилда шоана, оаш беш бола болх Дала беркат долда. Со фу ала воал аьлча, вай тӀехьленна, вай республика, вай къаман атта дац шоана паччахьал болх бе. ВаллахӀи, дац. Везан Даьла, вай паччахьа Дала аьттув боаккхалба. Цун аьттув боале вай а баргба. Вай къаман а баргба, вай республике бахачар а баргба. Дала ираз долаш беркате дахар хилба вай республике мел вахачун а, шун хьадаьхка Дала беркате йолда тӀехье, Даьла раьза хилда шоана, Везан Даьла. Ӏусман, хӀанз Ӏа ераш хьоахабаь болаш, къоначарга, укх боккхагӀчар бехк боаккхаргбац аьнна хет сона, Макка, ловца боаккхаш Ӏа аьлча бакъахьа дар тӀаккха. Эггара хьалха хьоахадаь долаш тхоашта хьалхашка латта декхараш. Тхо хьалхара дола декхар да тхоашта кхаьча тӀехьле лораяр. Тхоашта тӀехьа йоагӀача тӀехьенна из тӀехьле дӀакхачадар. Массанена болча кагирхой Дала аьттув боалба, аьттув боаккхалба. Из хоза тӀехье, из хоза тӀехьле тӀехьленна кхачийта. Дала ший могаш-маьрша доахадолда вай къам. Вай къам цӀаккха кӀал ца дусаш, уж халонаш юстарйоахаш, шоай къаман хӀама кӀал ца дуташ хьадена къам да. ТӀаккха дӀахо хьона цу улга хьежжа йоагӀа оалий хьа бутт? Из мо хьона вай тӀехьа тӀабоагӀаш бола кагий нах иштта хургбац аьлча бакъ дац. Вай кагий нах эздий ба, дика ба, хьаькъале ба, дукха хьона говзал гучайоаккхаш ба. Хьалхара оаха дӀаяхача передачашка оаха дукха кагий нах укхаза хьа а бийха, цар хьона меттацара долаш дола хӀама хьакерда а доаккхаш, малагӀа оагӀорахьа, малагӀа фу дича дика хургдар хьогӀ, мишта дӀатӀаэцаргдар хьогӀ яхаш къахьегаш хьабоагӀаш ба. Царна баркал ала лов сона, укх мехка гӀулакха, укх къаман гӀулакха къамаьл хьегаш волча сага. Уж дукха ба, тахан вайна бӀаргагуш ба, вайна ца гуш а ба, вайна хьона шоай цӀагӀа багӀаш, къаьстта из паччахьалкхе вай хьаеча хана цигача къахьийга, вай хӀанз мо хьона дӀа мел хьежача дӀачуваха моттиг мичара, ший цӀагӀа уж нах чу а кхувлаш, сискал оттадеш, да-дац ца оалаш, долаш дола тух сискал Ӏооттадеш, цох кхоачам хьабаьхкачарна хулаш, чӀоагӀа дукха нах къахьийга, дерригача къамо, дерригача халкъо къахьийга хьаяь паччахьалкхе я ер. Тахан укх паччахьалкхен хам бе, лерхӀам бе, Дала иман, сабар лолда вайна, Везан Даьла. Вай даьша иштта хоза йоккха йита йолаш йола ганз дӀа а хьош, къаман хӀама лакхадеш, хоздеш, яхь йолаш, сий долаш дӀадаха низ лолба вайна, Везан Даьла. Тахан укхаза хьадахкара, укх передаче дакъа лацара шоана лаьрхӀа баркал ала лов сона. Хьамсара мехкахой, иштта яр тха таханара «Къаман белгало» яха передача. Деррига Даьла кара да, алхьамдулиллахӀ. Даьла къахетамца дерригаш вай могаш долаш, маьрша долаш, бӀаь, бӀаь, эзар шерашка дахар хилда вай къаманна а, вай паччахьалкхенна а. Маьрша дахалда.